¿No ves lo que nos ganamos, Richard? Ya, también acá no van a ganar. ¿Sí? Ya rápido encendió la fogata, ¿qué? Ya está bien prendida. Rápido. Sí, mira. Como esas las de la Nayeli las hacen pero así donde te tomas, pero toda esa lectura toda la noche, pero como un zarrote. No lo ves, pero de pronto sí me lo Ah, dan. Ajá. Una pirámide. Sí. Sí, pues de la vez que fueron 1500 personas a escribir. 1500, y yo dije, 1500, entre todos no, 1500 fueron a hacer su escritura. ¿hacer escritura? Sí, fueron a hacer su escritura. ¿Qué vendían terrenos ahí? De enfermos, son personas son enfermas. Ah, que Padecen, ya van a entregar el equipo o qué? que ¿No? padecen así, que son alcohólicos, drogadictos, depresivos, así. Pero ¿qué? ¿Cuál es la? O sea, ¿por qué la firmas o qué? A la escritura se refiere a que Ah, tienen que sacan todo lo que La lo que escritura. ellos tienen. Ah, escriben lo que todo sienten. lo malo que han vivido atrás. Ah, Y ahí lo van a quemar, ahí lo sacan, ahí lo dejan. ¿ah, sí? Ajá. Y ya después van a pláticas para seguir avanzando ellos. Ya no sé ni super mejores, pero sí tratan de cambiar. Ajá. Se desahogan todo ese peso que traen en la conciencia. Sí, Pues está bien porque, o sea, y lo escriben y lo queman. sí, Ah, pues sí. sí, porque dicen lo que aquí se habla, aquí se queda. Ajá. Eso es bueno. Sí, Pero así puro cerro como aquí. ¿Sí? sí, no hay ni música, nada, sí, así. Silencio. No, fíjate que es mejor así sin música. Porque como que te concentras más en lo natural, Sí. en la Y naturaleza. hasta lo último ponen, pero así como música cristiana, así para relajarse. Para relajarse. Ujú. Sí, porque estás ahí en tu casa, música, bulla, de todo, un gran escandalazo. Donde quiera sacan música, donde Sí. quiera se oye música. ¿Quieres? Sí se fueron a buscar más pan en el mercado. Se lo acabó, yo no vi que se lo tomara todo. No sé ni dónde lo dejó. Tati, ¿sí te acabas tu ponche? ¿Y ustedes han ido a esas reuniones? ¿Sí? Mm, Ya nos falta doña Claudia. a don José llevaran. Anda con su papá, ¿Ah, sí? ¿A dónde? ¿En Michoacán? allá me tocó. Ah, qué bueno, qué bueno. Ahora que venga lo vamos a llevar. Sí, llévanos a que se relaje un ratito. Sí. Son 3 días. ¡Ya lo ¿En voy a 3 días? allá! Viernes, sábado y domingo. ¡Vete, güey! Ahí va, ahí No, pues va. ya dan de comer. Ya se enfrió. ¿Ah, sí? ¿Y el costo? O sea, ¿qué? Es que se va parando la pared. Cobran 450. 450 por persona. Así que la había asumido hasta el banco. Allá en la hacienda. Se subió, ¿ah? Cobran 300. 300 cobran. No, pero a esos grandes donde fue. Pero es como platicar con un psicólogo, ¿no? Sí. Sí, ¿no? Son psicólogos los que son los que van ahí. Sí, ya son los champones. ¿No tienes Ah, Todo en- Sí, ¿verdad? hay unas cosas atrasadas de lo de atrás. ahí está bonito y ahí no se te Uno lo quiere sacar pelo. Ah, eso es lo malo. Sí, sí, es lo malo. Sacar las cosas de un punto así, son cosas reprimidas. Y ya uno trae y ya le ponen a uno su tirando sus notas. Yo lo pensaba meter al fuego. toda la noche. Primero una noche de puro escribir. De sacar todo lo que sientes, todo lo que tienes. Ahí ponen preguntas y pasa gente a su experiencia Ahí hace cuenta. a compartir Ajá. toda Ya la está deshaciendo la... Yo, y en la otra noche ya le ponen su barniz. Para que ya vea usted.
todo lo que escribiste. Y ya ellos nada más lo escuchan. Yo también. Pero no te dan algo, nada así de terapias como masajes, o algunos té, algunas bebidas relajantes, puro café. Como ponche. Ah, ujú. Nada más dan eso. No sé. Está bien. Sí, cada quien saca sus cosas de una o de otra forma, de otra manera. Sí, pues sí. Una forma de desahogarse todo lo que uno trae reprimido. ¿No? Vemos la gente atravesada pues con recores. Ajá. Todo eso que se nos pone en la madre hasta para nosotros. Sí, sí, se enferma uno por no tener ese valor de sacar toda la represión, todo lo reprimido, todo lo que trae. Y luego se enferma uno hasta de depresión, todo eso por nada más estar pensando. Sí, sí, pero es mejor cuando pasa eso. Bueno, mi forma de verlo, ese punto, pues es hablar con la verdad, o sea, con la persona que se tiene ese problema, es encararlo, decirle la verdad, o sea, lo que uno siente, lo que le molesta a uno, lo que no le molesta. Usted sabe que ahí no van a criticar ni nada. Ah, no, pues nomás te van a escuchar porque sabes que tienen los mismos problemas, o sea, traen la misma. Y hágale cuenta que ahí pasa harta gente. Todos. Se agarra a alguien que haga cuenta, porque todos vivimos una vida casi Similar, ¿no? unos de una cosa, otros de otra, pero Los problemas similares. similares, ya pues, se agarra uno de Papi, ven. Está bien. un güey que lo Mira, comprenda. aquí, Sí, aquí, pues sí, está aquí. bien. Ahí. Ahí quédate. Ven. ¿Cómo se te ocurre? Pero salió la desesperación. Otras familias quisieran que estuvieran juntas. Ajá, quisieran. sí. No, hay familias que se distancian, no más por el hecho de echarse un comentario o una indirecta, ya empieza el odio y empieza el problema. Y en lugar de disculparse, se hacen más daño, y va creciendo el daño que se están haciendo. Eso es lo que no debe de pasar, debe No, Santi, ya no traigas de unirse siempre la familia, buscar que siempre la familia esté unida. Uno como grande es lo que debe de Ya tratar. échalo ahí. De inculcarle a los chavos, sí, Aquí viéntalo. Ya vente para acá. sí, de inculcarle a los chavos Luego ya se hace negro. que la diversión es buena, o sea, pero sanamente. ¿Sí? Divertirse sanamente no cuesta nada, más al contrario, enriquece el espíritu, el alma, para que los lazos se fortalezcan. Una fumilla. De esos de Hay veces que no convivimos y hasta nos da pena hablarle al otro. Exactamente, sí. Y haciendo esto hasta se conocen o más. Sí, sí, se conocen. ese ¿No? me da gusto. O pon tú que también se desahoguen de algo que traen, Para que se pongan de Sí. chamarra. se desahogan y dicen, no, pues yo me siento así, Pásamelo. Está yo ahí. me siento mal, o aquella vez me sentí mal por lo que me dijiste. Luego me pongo a platicar de ellos y no, este güey me cae gordo y que le digo, pero ya lo estoy sacando aquí. Exactamente, ya lo No estás voy y le digo, este güey, ¿sabes qué? Ajá. Chingas a tu madre. Sí, no, Es bonito es escuchar a la agredir, gente. es agredir a la persona. Sí, lo mejor es platicarlo, decirle a aquella persona lo que te molestó, la acción que hizo y te molestó, ¿no? Decirle lo que tú hiciste, pues sí me molestó. ¿Sí? Y esa persona pues ya va a estar enterada que hizo mal. Ahí luego uno tratar de hacer Es una cosas de- buenas o acciones. Sí, el ejemplo lo debemos poner. Sí, el ejemplo lo deben de dar para que ellos nos sigan ese mal ejemplo. Ah, chido, entonces, Sí, ¿verdad?
Vete, Date cuenta Bobby. que vivir esa Aquí, experiencia menso, y para que no te aplicarla. fríes. Sí, sí. Aquí, mira, aquí, quédate aquí. Aquí. Lo calientito, Bobby, lo calientito. Y pláticas, ahí uno se divierte, Sí, pues sí, a eso van a conoce gente, desahogarse. se distrae, ya no estamos tan encerrados. Sí, no. Es que fíjate que el encierro es donde también te hace daño. ¿Sí? Te estresas, te deprimes por esa misma situación que no puedes salir o no quieres salir tú mismo en un momento dado. Luego Buenas, hay putas ya así. se está lindo, entonces. Ahorita yo me acabo de tomar otro. Ya después ya nada más es como ir platicando lo que va uno viviendo Lo del día, ¿no? Lo del día. Ya no saca uno lo bueno, lo malo. No, pues está bien eso. ¿Ya no quiere? Pónchatelo yo. Sí, por ahí me regalas otro poquito. A ver, tiene, dámelo. Sí, pues así como se reunieron ahora, pues está bien, o sea, Hace 8 días es también un paso, tuvimos. sí, es un paso muy importante, es dar otro paso más Y y fíjese poco a que ya poco. habíamos perdido todo eso porque antes de chavillos a todos Sí. nos los llevábamos. Sí, sí, sí. Y ahora de grandes ya se había perdido esa... Sí, esos La lazos, esa convivencia. reunión de convivencia que siempre deben de ser, siempre deben buscar que la Y es que familia la familia esté... es la que nos va a hacer el paro, Sí, cualquier sí, sí. bronca, la A ver, familia, pues, una cosita. los vecinos Es o que, los es que conocidos. viéndolo bien, aquí mira, Ay, tenía vacíalo, sí, gracias. Ahí échame a mi hija también en el... Aquí se la Es que si lo ves de ese punto de vista, entre más unida está la familia, más apoyo se da uno al otro. Y los problemas se resuelven más fácilmente. No, como era que se murió mi jefa, todos jalamos Sí, a ir al doctor, no, queda uno agradecido hasta con eso, sí, sí, sí. porque no puede uno solo, ¿no? Neta que No, los problemas no se pueden arreglar Vente, Bobby. así uno solo no puede con todo. Bobby, yo la ven, neta, güey. sí, todos, ahora yo voy, fíjense, hasta se volaba gente Aquí. Sí, que queriendo ir a cuidar a la jefa, ajá, Ahí quédate. y la neta eso se agradece. sí. Toda te amo, ja. Pues esos son los momentos que uno necesita que se ve el apoyo de la gente, ¿sí? En momentos difíciles. Cuando estuvo mi jefa allá en su cajita, Tapado. pues, toda la banda ahí, se siente Pues chido. que se hundió completamente el perro. Sí. Che gordo cabrón. ¿Qué lo fuiste a mojar a pobre Bobby? ¿Qué pasas? También avienta el Nacho. No, que pisa más Nacho se muere, yo creo el güey. Y Le sí da un está tostón. hondo. Para ellos sí está hondo el... Sí, Ay. sí está hondo. No, sí, ¿no ves que el niño cayó ahí? Se cayó también. Sí, se hundió Sí, cabrón, ya estaba desesperado, como si hubiera sido una piscinota. cuando gritó la niña también. Acúsalo con su mamá, Bobby. Te fueron a bañar, Bobby. Tanto frío que hace. Ahí pues la mamá de Bobby. No, se murió la mamá de Bobby. ¿Ya se murió su mamá? Ya. Ahí.